Ne eson a-question nang-arjulang ti nang ham he dei. Nang kur kopilo to? So, hello family. Angton Hanta Akimi Vlogs along arning sam keme kardom de ho. Lapen abangke, non abangke hem asai si keklem damji pu, lasi a-vlogs along le nanglang bom ho. Lapen abangke nithom niphli bak dolo, vlogs kevan longle, kopi pulo ma pulo tangte di ha, sai do ma. Masi nangpaklang pon-ik longledetlo, lasi non Akimi Vlogs along ako vangthulo jo, lapen nangpaklangpo thek an ason ke. La nelitum a-video nanglangdun verver po di Angton Hanta. Nangchoro par-iklo de ho. Lapen non ephrang ta ansose si lang, nang support, nang support dunpo, jat dunpo pusi ining chethe ponlo lalo. Tangte non abangke a-vlogs le start dam-ik de ho. Tarve chuli gitu yo lagi. Tolik thek ma thekthe. Pen klang ne, klang ne. Oh, hu lagi yo ho. Oh, de, de, de. Kepholo, kepholo. Non e, tilik pilo yo. Ju. Theklongle. Tharve abang long thaile yo non abangke. Oi, pum anlo? Pum thom ve. Avelo bo, kelang lok lang lagi. Nang pap nang roi de nang sala tharve chulik po. Bang ko-an ne arong long do. Nang bang lik thupet thule. La hem asor abang di atharve kecho abang thek ama kachulik abang thekthe po ja de. Yo, kotang alo. Erong e ke non. Dopik lang phurning non rong thom bak dolang bo, nanglang bom de. Hadak ke phurtang alo de. Non ladak yo. Lason alothe si. Sini sampa pulo de, don. Lason alothe arong. Lothe ongthi. Lasi ke terek. Lapen kedok sulong ke chethan jok tolo dopik an laso alothe di. Ding ta ding o alothe ta. Chome o. Chota chome o, ding ding o, o, arve. Dopik. Non apor abang pulo tangte arve nangjang-i dokdok lo. So lothe ke di ethe pen si sak kep thu. Dor sopta. Lai ong tik ko di. 200 ba. Nangkok ko lagi. Ethe pen si 10 rupees. Bang hem pen si arong van rong ni dak rong amo hadak neli phur he hadak. Rong lo non e chan pik an lo yo. Ekdom dopik lo arong. Non arong osomar he kephurpo along kaprek transfer po ne ningje re lo mata ningje lo. Lothe ke ne favorite lo de. Favorite. Kelak ong lo bon ta. Nang aroi do namu pe. Non abang e lothe arong abang yo putang thai lo. Non abang e edam lok cholo lapen non eson ako do thulang. Pilo ma pulo tangte kove arong non eson abang pulo tangte. Lasi non e phurdam bo pulo nanglang bom nanglitum ta de. Dah, phur ma. Selet lo ma. Selet le. Selet le di, nang selet le ti. Chingki me-o le nang e. Ha? Dosi phur-i to yo de. Netum bai dosi. Oi, phur thek ma phur thekthe na? Ha? Thekthe. Thek nai mati. Lahai helo yo. Kove arong lo pulo tangte. Arong do la. Di ma ve inglong chak lok ma. De, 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 unpo. Oh, lason ning mati. Unchilo bo. Unchilo yo. Yo, don atum erong lo dei. Ene ke hadi rong throk ning hadak. Non rong pho dola. Un-elo ma? Kali ne, ne pai pupo pulo un-e te. Garong kuning kuning dei. Oh, rong ni lo yo de, don atum. Kipu ta, de, de. Oh. Hari, alom lom vet bu. Vungphun na de, inghan vungphun te ses lo. Oh, sangtha, sangtha. Ne pailo la non hem asor abang e, rong thom lo phur ke. Ne abang thai di rong thom lo tho phur nang lasi. Son lo ne. Kelak thu ke. Ne phur elo, ampara ke, non ke. Non ne pailo de phur ne. Mo phur the pu nangpu na ho. Rong e ning abang hadi apar nisi pen lo. Koson ma pui, ahuli kituk he. Masi non abang e ke-epo pu ya lo yo, masi nang bom. To, dialogue re rino. Oh, kiphur lok lo de, lata. Theklongledetlo halahai kove rong do mati ji. Tanglo de. Iju jo. Erong phur tanglo yo de, don tu. Rong throk lo yo ke. Pare ha hem roi pon aku. So, don atum, non abang ke arong edampo pulo, lapu hem asor ta nang-edun mana. Ne eson a-question nang-arjulang ti nanghan he dei. Nangkur kopilo to ho. Etum hana chinghon nai nai tum nangkarjudun lasi nangthan. Ase pathe jatha. Ne kur Thimungpi, Rongpharpi. Nanghan he, koson ma pui la nangkur asonsi van rinti tai ta ho. Klem ma. Kam klem ut ho na. Klem. Yo. Na tum puja ta kam nai. Na kam nangklem ma puja. Weh. Apa ni, ni men ke? Puja Beypi. Puja Beypi. Oh, la nanglitum nangkarjuju a-question ta, non abang nangthan elo mati di. Lalo, non abang edam ang de ho ante. Dialogue re nai lo. Chalo. Ha? Yo, ne ta pu a-camera stand ot pon dong lo, anke yo, pu abang e, kove arong. Non abang ke dak yo. Itum abiri lo, dak lo pulo tangte. Kolo. O te he, Hanse Rong bo ko. Oi, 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 oi. Kolo. Oh. Te lahai ahan ne nangsi elo ma. Apu ja? Oi, oi. Yang nang ke ne mama ke ho lake ya. Oh, ho la, ladak do. So, don atum, ante non abang hedi, kove arong lahai abang etang thai lo. Yo. Puja inghan nai le mun lok lagi. Puja etang thai lo di. Kove arong he. Ke, yo, lahai lo lapen puta lo lapu yo. Pulo. Lapen abang ke, kopi pusi, an vet le nangpaklang ma pulo tangte, e ke e-o lo, just tame, a-video abang hedi dingpik po po ma nangpaklangkledetlo de ho, nanglitum aphan abang e, lasi la-an vet nangpaklang chom lo. Non abang ke, lothe arong pai edam nanglang lalo. Tangte nangdunnon de ho. Dah, edam nang. Oh, puja dah. So, don atum, non abang ke, etang thit pen yo di arve nangjangdun thit. Bah, kopai langno ta. Non abang ke, kam klem es jat elo lapen arning sam yo kangting bo pulo. Ge arve ta nangjangdun do. Di, lapen netum ta lahai kove abang e, kopi pusi e ret lo ma pulo tangte. Monit a-life abang e, mo anta survive ji mati di, mane, laso ateng e, ne doverve mati, masi mo an ili kesar ahut an abang ke mo lahai atum hedi nangheldunpo, mate nangrapdunpo, lahai aphansi non abang e kacho-edunlo. A-video jongsi langmesen pulo tangte he, e tame de lason kove arong, lothe arong, tharve arong, lisu arong, Lahai di, ibiri hedi akhali, ine nanglelo. Lasi, Rindita no, nanglitum ta a video abang nanglangdun chot abang klemkledet no, mane hala akam hedi klem mo. La pini a video abang ke la-an avelo mo. Next a video along le chetong thu nang de ho. Non abang ke jo langlung ta chinglu dam nanglang jat nang mati to de ho. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.